Televidente, radioyente, un felis anochi, bon bini den nos boletin estelar di E-News. Awe, bo sirbidó Darwin Borschot ei pa presentá bo riba e dushi anochi aki. Laga nos pasa pa nos titularnan. For di Boneiru, awe Kuerpo Polisial Hulanda Karibense a presentá e sifranan di kriminalidat di Boneiru. Den region, minister a lanta un task force pa organisá tur aktividat di CEU 2025. Segun Otmar Oduber, Gerlin Cruz a aktua robes na inisio di tratamentu di presupuesto. I pa nos amantenan deportivo, Los Angeles Lakers a pèrdè kontra di Brooklyn Nets. Televidente, radioyente, laga nos bai pa un break, ora ku nos ta bèk nos ta kontinuá ku nos notisianan. Ora bo komprometé na konservá nos medio ambiente, bo ta inspirá un generashon nobo di kunukero. Ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené nos sektor di hospitalidat. Ora bo sostené nos kunukeronan lokal, bo ta promové un estilo di bida saludabel. Pero mas importante ku tur kos, ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené henter komunidat. Enia. Señora para check bo riachi bo soporta el a sali. Señora, Enia. Landsloterij. Awo bo por scan-e! Check bo briachi ganadó. Un dos tres fácil fácil. Briachi scan. Www punto landsloterij punto org. Ata bo sa! Nos ta vibrante, ekspresivo, kaluroso i diverso. Huntu nos a konkistá i awor ta ekspandé den horizonte nobo. Nos ta ofresé bo mas di e mihó. Bankomátiko Plus mas avansá ku aseptashon mas amplio, protekshon di kompra i siguridat amplio pa kompra online ora bo ta biaha òf ta den paraiso. Eksperensiá mas ku Maduro en Curiels Bank Bankomátiko Plus. Hi, welcome. We're just waiting on a few more people and uh, then we'll begin. So, everyone here? Yeah. Good. Como direcionamento do nome da empresa, das coisas que a gente precisa fazer. Fondamentale che capiate questa cosa perché. The one from where we were last week. Danki pa keda huntu ku nos. Un felis anochi tambe na tur esnan ku ta sigui nos riba e diferente plataformanan sosial i tambe Radio Bos di Boneiru. Televidente laga nos pasa awor pa nos notisianan di Boneiru. Cuerpo Policial Hulanda Caribense a presenta e cifranan di criminalidad di Boneiru y nos tin siguiente informacion pa bo. Ladronisia na sitionan di Sambuyanse mira un stijging den aña binti binti i kuater kompará ku binti binti tres. Ladronisia for di tienda nos ta mira un bahada. Tambe ladronisia di vehíkulo i ladronisia, intento di ladronisia nos bira un un subida tambe den esaki. Si ke next nos bai ku ladronisia ku violensia, atrako riba kaya na 2024 nos tabatin. 12 kaso, di kual seis ku arma di kandela i seis ku sin arma di kandela, ku ku violensia. Komparashon ku aña anterior, bo ta mira un subida den 2024 den tantu arma di kandela komo esun ladronisia ku violensia, bo ta kompará ku aña anterior. Kiebro i demas delitonan, nos a tin den 2024 146 melding na polis. Onderverdeeld, bo ta mira den kiebronan di kas nos tin 40, malversashon 16, estafa nos tin 23 kaso, enkubrimiento, intento di kiebro, kiebro den akomodashon turístiko i kiebro den negoshi nos tin 22, un total di 146. I komparashon ku aña anterior, bo ta mira un bahada, no, un subida den kiebronan di kas, subida tambe den kiebronan di negoshi, akomodashon turístiko tambe, práktikamente un subida den e restonan tambe, intento di kiebro, malversashon, estafa i enkubrimiento. Spasio pa delitonan ku violensia, ku nos tin 521 melding asina na polis i ta varia entre maltrato ku arma, violensia públiko, violensia doméstiko, maltrato di mucha, destrukshon, menasa ku arma, menasa, intento di asesinato i asesinato i òf homisidio, nos tin 1 den aña 2024. Un komparashon ku aña anterior tambe bo ta mira den maltrato un bahada, tantu maltrato ku arma tambe un bahada, maltrato di mucha tambe nos ta mira un bahada, pero nos ta mira un subida den violensia doméstiko, violensia públiko, menasa tambe un subida i intento di asesinato, destrukshon i menasa ku arma, destrukshon a keda práktikamente mesun kos ku aña anterior i menasa ku arma tambe un bahada. Kuerpo Polisial Hulanda Karibense a hasi detenshon pa manehá bou di influensia. Djaluna, 10 di mart, alrededor di 5 minüt pasá di 3 or di mardugá, a detené un hòmber di inisial RHE di 25 aña di edat riba Kaya Neerlandia pa manehá bou di influensia di alkohòl. E detenshon a tuma lugá despues ku un patruya riba Kaya Grandi a mira un outo tabata kore sin su lusnan sendé. Pa e motibu aki, e agentenan a disidí pa duna e shofùr un señal pa e por para pa un kòntròl. E shofùr a kumpli ku esaki i a para su vehíkulo riba Kaya Neerlandia. Durante di e kòntròl, e shofùr no por a mustra un rijbewijs bálido ni tampoko papel di e seguro bálido i agentenan por a konstatá ku e tabata mustra diferente karakterístika di un persona ku ta bou di influensia di alkohòl. Hasi e tèst kuné di supla i a resultá ku el a konsumí mas alkohòl ku ta permití na momento ku bo ta manehá un vehíkulo. A detené e sospechoso i be warda di polis pa un análisis di rosea. A konsekuensia di e resultado di esaki, e sospechoso a haña e òrdu pa entregá su rijbewijs mas pronto posibel na polis. Aki komo resultado di manehá bou di influensia di alkohòl i pa motibu ku awor a konfiská su rijbewijs. Dia 9 di mart alrededor di kuartu pa dos di mardugá a para un outo riba Kaya Nikiboko Noord pa un kòntròl rutinario. Durante kòmbersashon ku e shofèr, e agentenan a konstatá ku e tabata mustra diferente karakterístika di un persona ku ta bou di influensia di alkohòl. A hasi e tèst di supla kuné i a resultá ku el a konsumí mas alkohòl ku ta permití na momento ku bo ta manehá un vehíkulo. A detené un hòmber di inisial MRMN di 44 aña di edat i a hib'é warda di polis pa un análisis di rosea. A konsekuensia di e resultado di esaki a konfiská su rijbewijs. Djasabra 8 di mart alrededor di 3 or di mardugá un patruya ku tabata riba Boulevard Gobernador N. Debrot a duna un shofèr señal pa e por para pa un kòntròl rutinario. E shofèr a kumpli ku e señal aki p'e para i e por a mustra tambe su rijbewijs bálido. Pero e agentenan a konstatá. ku e ta mustra diferente karakterístika di un persona ku ta bou di influensia di alkohòl. A hasi un tèst kuné tambe di supla i a resultá ku el a konsumí mas alkohòl ku ta permití na e momento ku bo ta manehá un vehíkulo. Otro detenshon mas tambe di un dama di inisial IMW di 22 aña di edat a hib'é warda di polis pa un análisis di rosea. A konsekuensia di e resultado di esaki el a haña un prohibishon pa manehá dentro di kuater ora. Djabièrnè shete di mart, alrededor di kuartu pa kuater di mardugá, a detené un hòmber di inisial NNS di diesnuebe aña di edat riba kaya Rex pa maneho bou di influensia di alkohòl. Un patruya riba e kaya grandi a mira un skuter ku dos persona riba dje di kua e pasahero no tabata tin su hèlm bistí. A duna e shofèr òrdu pa e para pa un kòntròl. Durante di e kòntròl, e shofèr di e skuter tabata mustra diferente karakterístikanan di un persona ku ta bou di influensia di alkohòl. A hasi un tèst kuné di supla i a resultá ku el a kunsumí mas alkohòl ku ta permití na momento ku bo ta manehá un vehíkulo. A i B, Warda di polis pa análisis di rosea i a konsekuensia di e resultado di esaki a konfiská su reibeweis. E pasahero a haña un but pa kore sin hèlm. Kontinuando ku mas informashon di Kuerpo Polisial, nos tin di informá bo ku un menor di edat ku a keda detené pa intento di maltrato ku arma. Den oranan di mardugá di djamars kuater di mart, alrededor di 20 minüt pasá di 12, meldkamer sentral a risibí notifikashon tokante un bringamentu entre un grupo di persona den área di e Centrumgebied. Na yegada di polis no tabata tin bringamentu mas pero sí un grupo grandi di persona na e sitio. Despues di investigashon mas aleu por a komprondé ku un grupo di hóben tabata bringa ku otro, miéntras e agentenan tabata hasi investigashon pa trata pa saka afó kiko eksaktamente a sosodé na e sitio. A bolbe intentá di start un bringamentu miéntras a tira un bòter di serbes den direkshon di un grupo di persona ku tabata konsistí di entre otro algun agente polisial ku tabata purba mantené e situashon bou di kontròl. A detené un mucha muhé di inisial GDKVM di 15 aña di edat pa delito kontra órden públiko i intento di maltrato ku un arma. Investigashon den e kaso ta kontinuá. Inspira Canva Foundation ta presentá aki na Boneiru Embracing the Past. Rovendley Welvaart, un artista visual ta amplia riba e informashon aki. Embracing the Past a kuminsá komo un simpel idea na momento ku nos kier a krea algu pa asina nos hóbennan por siña mas di nos pasado. Nos kier a krea algu no solamente bo ta lesa un buki òf wak algun potrèt, pero nos kier a krea un immersive experience. Dus algu kaminda ku bo ta eksperensiá loke bo ta mira. Pa loke ta trata e proyekto aki, kiko ta e meta i vishon di e proyekto aki? E meta prinsipal ta edukashon, pero edukashon na un manera inovativo. Esei eigenlijk e Stichting Inspira Canva ta para p'e, pa siña nos hóbennan mas di nos pasado, mas di ken nan ta, self confidence, pero na un manera nobo. Ki bosan ke logra ku esaki pa e komunidat di Boneiru? Nos ke pa e hóbennan di Boneiru siña di nos pasado, tantu komo di Boneiru komo Kòrsou, nos hermana isla, kaminda ku nos por siña kiko a sosodé ku nos e katibunan ántes, kiko a sosodé ku nos ta aktua manera nos ta aktua awe, kiko ta kosnan ku nos tin ku a wòrdu desaroyá e tempu ei ku ta ainda ta un influensha awe. E karakterístikanan ku bo ta splika di dje ei tantu di Aruba, Boneiru i tambe Kòrsou e ta diferensiá si pasobra kada unu ta tin nan eksperensia otro. Sigur sigur. Nos ta kere e diferensia di mas grandi nos ta mira ta entre Aruba ku Kòrsou ku Boneiru. Maske Kòrsou ku Boneiru ora nos wak bèk den historia tabata basta similar, pero solamente ta tin sierto karakterístikanan, sierto diferencianan den personalidad caminda cu nos ta mira cierto switchnan, pero ora despues cu nos a traha filmnan nos a traha hopi cu nos amigunan, nos coleganan di Boneiru caminda cu nan a aporta hopi great, anto nos ta mira e shared history ta hopi importante. Mas leu, Rovendley Wenclaar di Inspira Canva Foundation ta hasi un invitashon na e komunidat boneriano kompleto pa pasa na Malecon aya na Aubas i tin un eksperensia úniko di e obra Embracing the Past. e siman aki nos tei ku eksposishon, nos ta bin ku diferente ekipo, diferente teknologianan nobo pa asina pueblo di Boneiru tambe por enjoy pa promé bia Darwin di un immersive experience, un eksperensia kaminda bo ta kana den salu, bo ta kana den tera, bo ta sinti bo kompletamente den un kunuku, awa ta spuit riba bo fo'i dak. Dus nos ta trese diferente teknologia for di Hulanda, for di Merka pa asina Avansá e nivel di immersive experiences aki na Boneiru. Ki dia esaki ta kuminsá i ki ora ta tuma lugá? Yes, nos ta kuminsá for di awe, nuebe di mart, nos ta te ku dia sinku di mart aki na Boneiru. E ta tur dia abrí for di mitar di dies di meinta te ku dos or djatardi. Djasabra i djadumingu nos ta abrí for di dies or di meinta te ku shete or djanochi nònstòp. Na unda nos komunidat boneriano por bini i tin e eksperensia aki? Sí, e ta akinan na Aubas, na playa, pegá ku e malekon. Anto bo por bini akinan, eksperensi'é, nos ta bria, anto nos ta warda henter pueblo boneriano akinan. Tin un kosto mará na esaki? Sí, e ta solamente sinku dòler pa entrada. Nos kier hasié mas abou posibel i asina mas hende por enjoy di esaki. Televidente, radioyente, nos ta bai pa un break. Ora ku nos ta bèk, nos notisianan ta kontinuá. Tertuliando ku Movementu M 21, tur djaluna seis or di atardi, promé ku Boletin di Notisia, un programa kaminda Movementu M 21 lo kòmbersá aktualidat, desaroyo di Boneiru, polítika i perspektiva. Tertuliando, tur djaluna seis or di atardi, promé ku notisia. Tel bo ta treat riba speed riba speed. Doshen gigabyte di data pa solamente 50 dollar ku dos aña di kontrakt. Postpaid plan 90 minuut pa 40 dollar ku un aña di kontrakt i risibí un telefon V40 gratis. Pa internet di kas hasi upgrading i risibí un AP gratis. Upgrade bai di 250 MB pa 45 dòler. Bo por upgrade bai tambe 500 MB pa 55 dòler ku un aña di kontrakt. Kondishonnan di Telbo ta aplikabel. Telbo ta di bo i semper serka di bo. You won't admit you love me And so you only tell me Perhaps, perhaps, perhaps If you can make your mind up We'll never get started And I don't wanna wind up Big hearted, broken hearted Ki ta hasi nos e eksperto? Kada hap! I ounke ta imposibel pa sa kuantu hap a keda tumá den historia di KFC, kada un ta konta, paso nos sekreto ta pasa di un boka pa otro. I nos sa ku e promé hap Nunca lo ta e ultimo. Kentucky Chicken Sandwich cu su galiña mezcla tres bia cu mansa di pan, mayones di calidad superior, augurk den su pan suave y dushi cayente. Nos experticio den un sandwich. Kentucky Chicken Sandwich. Mi ta purba di traspasá en bèrdat konosementu i eksperensia na sigur e generashonnan yu nobo, pero tambe esunnan di edat, pasobra nos tur por siña di otro. Dus anto esei ta e kos mas importante ku nos tur por siña for di otro. Departamento di Diálisis di Fundashon Maria Dal ta invitá tur habitante di Boneiru pa Dia Habrí i Chèk Bo Nir. Tur aña e departamento ta selebrá Dia Internashonal di Nir aki. Nos plannan ku nos tin pa kuido di nir pa nos sigui duna e kalidat di kuido ku nos tin kaba i dia pa dia dun'é mas mihó. Nos ta bai tin pa e Dia Internashonal di Nir ku ta dia diestres di mart aki, nos ta dunando charlanan na televishon ku radio, antombra na televishon ku radio, antombra dia dos di aprel nos ta bai tin un dia habrí. Na Fundashon Maria Dal, anto di ocho ora i meinta pa diesunora i merdia, nos ta duna informashon, nos ta chèk preshon, suku i nos ta bai tin un dietista tambe ku por duna splikashon na e hendenan ku pasa. Kiko komunidat tin ku hasi pa toka parti na e dia habrí aki? Djis pasa, mèld bo mes an, anto bo ta bon bini. Ki ora pa ki ora esaki ta bai tuma lugar? E ta di ochor pa diesunor, dia dos di april. Ken tur por bini i chèk nan nir? Tur hende ta bon bini na e dia habrí aki. Aeropuerto Flamingo ta invertí den ekipo di siguridat moderno i sofistiká pa asina e ke hasi kòntròl di pasahero mas mihó posibel. Bonaire International Airport a firma un kontrato importante pa renobashon kompleto di e ekipo di siguridat na punto di kòntròl di pasahero. Bia ta dal un paso grandi den modernisashon mas leu di su prosesonan di seguridat. E ekipo di scan avansá lo wòrdu entregá i instalá e aña aki. Anteriormente Ministerio di Hustisia i Siguridat riba petishon di bia a otorgá un supsidio pa yuda hasi invershon aki posibel. Nos tim di siguridat ta traha duru riba esaki i ku yudansa di e ministerio nos a hasi esaki posibel. Asina Maarten van den Scheer a duna di konosé, esta e direktor di bia. Ku renobashon i modernisashon kompleto di nos punto di kontròl di pasahero, nos ta mehorando vários kos na mes momento. E nivel di siguridat lo oumentá mas ainda, e fluho lo oumentá i eksperensia di pasahero lo mehorá i nos lo krea mas espasio di espera na e portanan pa buelo pa Merka. Televidente laga nos pasa awor pa nos noticianan den region. Famianan na Venezuela ta den un estado di angustia y incertidumbre pa motibu di nan ser kerí ku a sali ku boto pa Kòrsou djadomingo último y a keda pèrdí riba laman for di e tempu ei. Guardacosta a logra rescata dies pasahero incluyendo Maria Jimenez Navarro di bintinuebe aña kende a fayece tragicamente despues di a wordo hiba pa Centro Medico di Corsou. Mama di Maria, Nilda Navarro Vargas a comparti cu su yu muhe a bis'é djadomingo anochi ke ta bay un fiesta. Despues di esey nunca mas el a tende di dje. Pa djamars Guardacosta a haña melding di un of posiblemente dos boto cu a bandona Venezuela djadomingo anochi pero nunka a yega Kòrsou. A lansa un operashon di búskeda i alrededor di mèrdia a haña un di e botonan bòltu, posibelmente despues di un atake di pirata. Seis hòmber i kuater muhé a wòrdu deskubrí na drif riba laman i a wòrdu reskatá. Awor Navarro Vargas ta enfrentá e reto desalentador di repatria e kurpa di su yu pa Venezuela. E proseso kalkulá ta kosta mas o ménos 6000 dòler. E ta hasi un yamada na outoridatnan pa yud'é den regla e transporte i sosten finansiero nesesario pa trese su yu muhé kas. Vários miembronan di famia desesperá a yega na medionan lokal ku e nòmbernan di algun di e individuonan pèrdí, inkluyende Jeremy Espinosa Petit, di diesocho aña, Engibert Jesus Naveda Andrianza i Carlos Enrique Vasquez Campo. Te awor no a haña nan rastronan. Ministerio di Enseñansa, Siensia, Kultura i Deporte ta informá ku e sektor di kultura i deporte no a risibí reakshon di organisashonnan riba e destaho públiko ku a tuma lugar na òktober 2024 pa loke ta trata organisashon di aktividatnan di seu 2025 pa 2028. Konsekuentemente ningun organisashon a keda apuntá pa risibí supsidio pa organisá aktividatnan ku ta keda supsidiá pa gobièrnu p'e temporada di ICU 2025 pa 2028. Pa garantisá ku tur e aktividatnan mará na temporada di ICU 2025 por kontinuá, Minister di Enseñansa, Siensia, Kultura i Deporte, señor Sithree van Heydoorn, a laga un task force speshal ku ta enkargá ku organisá tur e aktividatnan ku ta risibí supsidio di Gobièrnu di Kòrsou rondó di e fiesta kultural Seú Kòrsou 2025. E Task Force lo tuma kontakto ku tur grupo i instansianan relashoná ku selebrashon di Seú 2025 pa sigurá ku e temporada ta keda realisá di un manera ku ta inkluí tur persona i instansia konserní pa nos por sigui mantené e kultura di Seú bibu. Gobièrnu di Kòrsou ta rekonosé i balorá e importansia di nos fiesta kultural i ta komprometé pa sigui duna apoyo na nos kontinuidat den e temporada aki tambe. Gobièrnu di Kòrsou ta konta ku sosten di pueblo di manera ku nos por tin un temporada di Seú eksitoso huntu. Nos lo biba nos Seú i engrandesé. A suspendé detenshon preventivo di Pastor Carlos Donado, miéntras ku investigashon riba dje ta kontinuá. E desishon aki a keda tumá pa hues nombrá pa korte ayera. E pastor a keda sospechoso i mester keda disponibel pa outoridat. Pastor Carlos a wòrdu detení djaluna dia diesshete di febrüari na aeropuerto di Kòrsou na su yegada for di Colombia. Su detenshon ta relashoná ku un investigashon riba labamentu di plaka. Último desaroyo, Outoridatnan resientemente a tuma beslag riba un vehíkulo luhoso ku ta pertenesé na e pastor. Un gran parti di e plaka ku ta kere ku el a laba ta bini dor di donashonnan hasí pa baidónan di misa. Diósesis di Willemstad a emití un komunikado kaminda ta ekspresá su kompromiso pa koperá ku outoridatnan pa asina por resolvé e asuntu aki mas lihe posibel. Prome Minister Evelyn Wever-Croes ta na Nacionnan Uní pa atende e conferencia di e Commission on the Status of Women. Durante e evento aki Prome Minister di Aruba a hiba un discurso riba e peticion di organisacion. Mi ta biahando pa New York pa atende cu reunionnan na Nacionnan Uní di e Commission on the Status of Women. Mescos cu tur aña den cuadro di Dia Internacional di Hende Muher, Na Nashonnan Uní tambe tin konferensianan grandi ta tuma lugar. E konferensia aki ta kuminsá djaluna dia dies di mart i mi lo ta dia dies i dia djesun pa atendé e reunionnan aki. E ta marka tambe 30 aña di e Deklarashon di Beijing. Esaki tabata un konferensia hopi importante 30 aña pasá ku a tuma lugar na Beijing. E hasi hopi palabrashon kon pa frena Abuso kontra hende muher i kon pa empoderá hende muhernan mas i krea mas oportunidat pa mucha muhernan i hende muhernan. I awor, 30 aña despues, nos mester evaluá tur lokual ku nos a bin ta hasiendo. Ami lo representá Aruba i mi ta e hefe di delegashon tambe pa henter Reino. Nos tin tambe un minister di Sint Maarten i un staatssecretaris di Hulanda ku lo kompañá mi i nos lo bai duna e ora e evaluashonnan pa ku Reino i ami den mi kaso pa ku Aruba. E ta un honor di por representá Aruba un biaha mas. Na último momento mi a disidí di tòg partisipá, mirando ku mi tabata pendiente di formashon di gobièrnu. Mi no a pensa nunka ku tres luna despues di elekshon, ku ta awor, ainda nos lo no tin un gobièrnu. Pero e ta asina, nan no a kaba di forma ainda, nos ta duna nan tur espasio pa nan forma, pero mientrastanto nos ta sigui goberná e pais i sigui representá Aruba dignamente den e dianan nos dilanti. Mi pashon i mi kurason ta keda semper. Ku nos mucha muher i nos hende muhernan te n'e último dia den e gobernashon akinan. Televidente, nos ta bai pa un break ora ku nos ta bek, nos notisianan ta kontinuá. Ami ta Ruby Pouchet, Miss Universe Bonaire 2024 y bo ta mirando ETV. Taki tin bon energia! Everfresh, e juice den bòter di glas number unu di Boneiru. Ah, dushi! Sistema di plantashon, medisinanan natural, músika i folklor ta mara nos na e pasado di sklabitut. Arthur Sealy. Hunto ku Steven Cicilia ta presentá Kadena Invisibel. Tur djarason nuebor di anochi. Kadena Invisibel. Señora para check bo rièchi bo soporta el a sali. Señora, Kenny. Landsloterij. Awo bo por scan-e! Check bo brièchi ganadó. Un dos tres fásil fásil. Brièchi scan. www.landsloterij. Punto org. Ata bo sa! La Zulia arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia, no te canses ahora, que esto solo empieza, con tu botella grande, cerveza Zulia, la Zulia arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia, no te canses ahora, que esto solo empieza, cerveza Zulia. Danki pa keda huntu ku nos i nos ta kontinuá ku nos notisianan. Na Aruba, durante un reunion di presupuesto aya e lider polítiko di e partido avp, Mike Eman, a introdusí un amienda ku ta konsistí di un redukshon di akseins ku dies sèn riba gasolin. E bon komun sentral pa duna nos hendenan un sentido atrobe di direkshon, señor Presidente, e frakshonnan di avp i Futuro ta presentá awe un amienda ariba e presupuesto di binti 25 ku ta kambia henter e rumbo di e presupuesto aki. Uno ku ta basá ariba medida Pa uno ku ta basá ariba invershon, pa uno ku ta bai duna nos hendenan un alivio, ta bai duna esnan di ménos rekurso un sosten den nos komunidat i ta bai perkurá pa e organisashonnan den nos komunidat tambe ku ta karga esnan di ménos rekurso den nos pais haña e sosten nesesario i pa kostonan ku ta pisa tur dia den nos komunidat tambe por haña un redukshon, señor presidente. Mi ta entregá e amienda aki den nòmber di frakshon di Futuro, den nòmber di frakshon di avp, señor presidente. I mi ta bai licht toe un rato, señor presidente, kiko ta e kambionan grandi den e presupuesto aki ku nos ta sugerí, señor presidente. Na promé lugá, het verlagen van de accijnzen op minerale oliën met 10% per liter per 1 mei 2025. Un redukshon di e accijnzen ariba gasolin per 1 mei ku 10 cent, señor presidente, pasobra si bo mira kiko e impakto di e prijs di gasolin ta, e ta un peso grandi pa tur esnan ku mester transportashon pa yega na pia di trabou, pa hiba nan yu na skol tur dia, señor presidente, pero tambe pa esnan ku ta den e transportashon, nos taxinan, tur esnan ku ta den e trabou importante di duna nos turistanan servisio, señor presidente, pero tambe komersio ku ta usa transporte tur dia pa merkansia ta sinti e peso di e gasolin, señor presidente, y nos ta kere cu un reduccion asina lo tin un impacto directo pa e consumidor, pero e lo tin un impacto indirecto tambe pa locual ta trata e prijsnan probablemente pasobra nos ta yuda baha un di e costonan cu ta pisa ariba e calculacionnan cu ta wordo haci di gastonan di transporte na Aruba y importante pa nos consumidornan, señor presidente, pero importante tambe pa nos comercio cuminsa haña un alivio, señor presidente. Na luna di mei, señor Eman a pidi pa un aumento via un reparatietoeslag di 250 florin pa e pensionadonan. Lo tin 30 miyon na aumento di inversion pa drecha edificionan cu ta den deterioro. Ku nos ta presentá, señor presidente, ta het verhogen van de reparatietoeslag aan gepensioneerden om te beginnen met 250 gulden per maand per 1 mei 2025. Señor presidente, esaki ta pa kuminsá, señor presidente. Ora ku nos Ta gobierno, señor presidente, for di oposicion awe caba nos por a haci e ehercicio aki, señor presidente. Nos a mira cu gobierno a haci un empeño. pa purba di kita nos e espasionan pa finalmente nos bai logra e meta final di lokual ta kompensashonnan husto pa nos penshonadonan, pero nos ta kere ku hasiendo e ehersisio aki manera ku nos a hasiele kedando den e normanan, señor presidente, a mustra kaba un kambio di mentalidat i pensamentu kaminda ku no ta buska di saka for di e sako di nos konsiudadanonan, pero nos ta buska pa perkurá pa nos hendenan i esnan mas den nesesidat ta esnan ku promé nos ta bai yuda, señor presidente. I mi ta kere ku esaki lo ta un notisia ku lo drenta ku un sentido grandi di alegria si ku nos penshonadonan. Ta dies florin ta wòrdu duná awor pa luna, despues ku bo ta kita shen un banda bo ta duna dies, pero ta doshen i sinkuenta florin, señor presidente, pa kuminsá per ein mei kaba Sin ku nos ta gobièrnu ainda, ora ku nos tin tur e instrumentonan pa mira unda por aloká mas fondonan pa por kontinuá e direkshon aki. Pasobra e direkshon aki, esaki ta e promé fase, señor presidente, e promé fase pa kuminsá bai yuda esnan ku a sufri durante e último shete añanan aki na man di medida, señor presidente. Na momento ku nos Tin e instrumentonan, señor presidente, pa por cuminsa tuma e pasonan necesario, e ora ey ta bay mira con paso a paso, no solamente nos pensionadonan, pe esnan riba un salario minimo tambe lo conoce e cambionan cu nan ta desea y cu e epoca di un gobierno basa solamente riba tuma medida y haci e bida di nos hendenan imposibel sin un perspectiva pa futuro a termina, señor presidente, awe. Ku e amienda aki ku sigur sigur ta anunsiá un kambio di direkshon grandi den nos pais. Nos lo oumentá tambe, dentro di e margennan di e presupuesto, invershon ku 30 miyon. Nos ta mira hopi edifisio di gobièrnu atrobe den estado di deterioro, nos ta mira skolnan atrobe den estado di deterioro, nos ta mira barionan atrobe den estado di deterioro, nos ta mira kareteranan atrobe den estado di deterioro. Nos ta pone énfasis. Ariba invershon, invershon pa mehorá e produkto di Aruba, mehorá e kalidat di bida di nos hendenan, señor Presidente. Resientemente a inisiá e ronda pa trata presupuesto di Aruba pa aña 2025. Na momento ku e presidente di Parlamento Gerlin Croes a habri e reunion, e prome persona ku tabata riba lista pa hiba palabra tabata Mike Eman di avp. Ta parse ku ta tin un akuerdo kon lo hiba e reunion, mirando ku asina ku Eman a kaba su disertashon, a disidí di skòrs e reunion te próksimo aviso. Dente ta totalmente robes. Fout. Mi ta kere atrobe e e i tur hende por hasi un fout. Mi ta kere i p'esei mi a bisa un rato pasá bo ta tuma inteligensia di e pueblo hasi ku e ku e amienda aki ku a wòrdu entregá. Duidelijk ta un afsprak, e ta un un zet politico, nos bisa e manera ke ta den e idioma politico, zet politico entre dosnan ku ta formando un gobierno, pa schaakmat e e gobierno ku ta saliendo. PPA ta wak e di pafó i loke bo ta wak ta ku e actitud ta totalmente robes. Pasobra bo ta en berdad bo mester schorsi reunion pa manda e amienda, pero bo mester a warda e prome ronda kabi pasa pa tur otro amienda ku drenta. Pakiko ta e amienda di frakshon di avp so ta importante? Nos tambe tin amienda, por ehèmpel, pa loke ta e lista ku nos a risibí di Kuerpo Polisial ku 21 miembro di Parlamento a bisa tende den e moshon nos a pidi pa nan mand'é promé ku presupuesto i kòrda bon, hustisia ta e promé presupuesto ku ta wòrdu atendí, bo no hink'é den amienda. I nan mester un par di mion. Awor kiko ta pasa? E ta bai reanudá e reunion, anto ora nos entregá e amienda aki e ta bole skòrsi atrobe? Òf e ora bo ta bisa nos no, e ora bo no por skòrsi pasobra 31 di mart ta e deadline si no gobièrnu hulandes ta aktua kontra Aruba pa motibu di inkumplimentu. No. El a hasi un fout, bo no por kita for di djele, e ta un zet polítiko, nos ta komprondé esei tambe, pero e aktitut komo voorzitter di Staten ta rubes. E mester a warda wak si tin mas amiendanan ku ta drenta ku mester bai tambe den e kaso aki Raad van Advies. Lider di e frakshon di mep, Hendrik Tevreden, a manda un karta pa gobernador di Aruba kontra presidente di Parlamento. E frakshon no ta kontentu kon e proseso di e reunion di e presupuesto a bai. E presidente di Parlamento di Aruba a indiká ku e no a risibí niun komentario. M'a tuma nota dje karta, m'a risibí un kopia, m'a para fer esaki awe mainta. M'a tuma nota tambe ku e reakshon a bin hopi lat, el a bin ku vertraging, pasobra djabièrna tur hende a bai kontentu kas. Tur hende, mi no haya ningun komentario, tur hende a komprondé e echo ku e ta un amienda ku a ser presentá ku 12 miembro sosteniendo esaki i un amienda ku eigenlijk ta kambia ful e esensia di e presupuesto presentá dor di e gobièrnu aktual. Dus den e mundu di polítika awendia nos a bisa tambe ku nos ta bai ta transparente i responsabel na e manera ku ta manehá e pais aki. Mi ta kere parlamento mester ta den e mesun direkshon. Responsabel ta e ora i tambe pa kada miembro di parlamento tin un konseho di e órganonan ku ta konsehá konsultativo debido ariba e amienda aki, kual Usualmente no ta sosodé i mi ta kere ku laga mi, mi ta komo presidente di Staten mi ta kere e kustumber mester bin ainda di laga e polítika ei i ban kuminsá ta un tiki mas profeshonal ku otro den Parlamento di Aruba i esaki ta inisio di esaki. Mi a bisa tambe mi a wòrdu eskohí Ku 20 voto pa ta presidente di Parlamento i ta pa mi hasi mi trabou debido. No ta sino ku nos ta bai hasi mal uso di kada oportunidat ku Reglement van Orde ta duna pa hiba palabra, no, nos ta mantené nos mes na regla i komo presidente di Parlamento mi tin e deber pa hasi esei tambe. Awor mi ta ripará si ku no ta hopi polítiko ta kustumá ku esaki, pero tur kustumber Poko poko mi ta kere lo mester bira normalidat i einan nos mester keda enfoká nos mes. I mi ta kere awor aki nan lo mas responsabel ku por a sosodé ta ku tur hende ta haya e oportunidat pa bai wak kiko ta e konsehonan ku lo wòrdu risibí riba e amienda proponí aki. Ta asina ku e presidente di parlamento tin e diskreshon segun Reglement van Orde pa schors un reunion ora ku algu asina sosodé. Si no tin nada kontra di momento aki hurídiko ku a sosodé djabièrnè último. Dus m'a keda sorpresá ku despues ku tur hende a bai kas kontentu, bisa mi, oke, nos ta komprendé, hopi bon, bon wikènt i djaluna mainta mi ta kere ya den wikènt a tuma algun rekapasitashon polítiko, anterior di nan awe mainta m'a haña un karta kual m'a risibí i mi ta respetá. Ya, e otro partido den oposicion, PPA, tambe ta den conferencia di prensa awe mainta. Nan ta sinti cu señor a haci un fout di ser schorsi reunion despues di e disertacion di señor Eman, pasobra nan tambe tabatin amienda cu kisas tambe tabata kier conseho riba dje. Den cuadro di transparencia no kier a warda pa mas fraccionnan entrega amienda pa ricibi conseho di tur hunto. Sigur cu si. Y dicon no haci esey? Tur amienda mester wordo entregá e orinan, pero tau ta tin ningun amienda ku a wordo entregá e mainta aki. Televidente, radioyente, dje forma aki nos a yega na final di otro edishon estelar di E-News. Nos ke invitá bo keda den sintonia pa e bon programashon ku ta kontinuá i laga nos bisa te e próksimo. Chao!